Anao io Sava pro, manoltra ho anao. Vai lá telefone dro. Anao ka isan'andro anao magnano kakadalazana ndraiky ndraiky magnano pose question. Anao mba mampitako fanontaniana elaka anao ke igny hany ka. Anao za mandany lera pose question anao fa tsy hainao. Mampiasa vola feky anao izy ka hainao. Ya. Karaha ty le question tarisa tsara edy. Amina olo mamo. Ia olo mamo. Izy avy midika toka. Ino agnana agnisan'ny tiana prezaviziakiny. Zay fa pitsopa inga zay fa pitsopa. Izy tanao izy koa makafo igny anao mihina agnanambo. Agnanambo tsy no. Kizay ts'izy. Volanao azoko. Agnamalao. Ayako. Agnafana man. No. Agnambe. Ale lavitry fo. Anao fa ifa matara vlasy fa zay fa marigny iny fo basi. Olo fa mamo ngiaty. Anakoroto ngiaty. Anamitsy Vita! En couleur raha!